Bisa sih. Assalamualaikum. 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 Itulah tadi anak-anak kita dari KKN Samarinda sudah perkenalan. Jadi nanti kalau ibu ada apa-apa kegiatan kurang tahu bisa diajak, bisa tanya-tanya apa ya. Apalagi bu ada yang hubungan dengan KKN-nya. Ada di laptop buat tes rumah. Girl, pardon me, I don't mean to be rude, but I got some paper, wanna spend it on you. All I wanna do is kick it with you. Pak, yang pernah di Pak Sekdes saya bantuan hand traktor itu masih bagus Pak, hand traktornya masih ya. Nah saat ini hand traktor itu